Ngapain lo, Din? Bang, gebetin kayu. Lah kata bapak lu sakit. Oh no, iya ada no di kebun, lagi jongkok gue di bangku. Lah tuh orang mau bawa apa? Ke puskesmas apa kemana? Kalau orang diem bae orang mau ngomong laki-lakinya. Obatin orang tua mah kudu sayang. Kita kita lihat yuk. Ngiat yuk, gua kepengen ngiat ini. Kalau kita belum niat pisan. Taruh di kebun. Orang ketahuan aja bang. Pisan, badang retak kecapean kali sama gue ini. Di rumah orang yang ngurusin juga. Bini juga nggak ada. Anak mantu pada kemana tahu. Aduh, awak pada sakit banget dah. Ah. Aduh. Gue rebahan dulu ah di kebun kali enak ini awak. Kalau mana dingin-dingin seger ini. Hah, istirahat dulu dah ah. Ayo mang, tuh laki-laki mang. Mbak. Ayo. Oi. Assalamualaikum, Mbak. Salam. Dari mana lo, Mat? Lah. Din, dari mana lo? Lagi ajak ijik ya, kebun lagi nyariin kayu. Ah. Emang apa, Bapak? Kata sakit. Iya, ini awak Orang. keluar enak banget rasa. Badannya pada sakit gini badan. Lah, badan yang udah sakit. Banyak pikiran kali, Mbak. Ya tahu emang bini gue udah lama gue ditinggal bini. Emang apa yang dirasa? Ya dirasa-rasa makanya nggak ada yang dirasa ini, Mat. Umur pala apa yang dirasa, apa badan? Kagak ada yang dirasa pisan, Mat. Burung ada yang sakit kalau anu mah. Oh, Raden, dari kemarin nggak ada yang dirasa pisan, Mat. Ya terus ngapa itu? Ngapa? Apa yang dirasa? Orang rasa. Iya kalau lebah begini mah mulut gua pahit, Mat. Orang ada yang dirasa. Apa yang dirasa? Lu datang mari bawa apa? Lah orang bawa apa-apa. Lah iya mah apa yang dirasa? Lah ini mah mau gua. Orang dirasa-rasa pisan, Mat. Bapak mau kalau ngomong suka begitu ah. Jadi orang hidup pisan lu, Mat tuh. Iya, kita mau pulang dulu dah, Bang. Mbak, penting mah sehat, Mbak. Bodoh menanan ah. Iya, pengen di bawahnya nggak ada rasanya ya. Iya. Ade. Kalau yang makan lembing ada rasanya. Orang yang dirasa-rasa pahit.